La cérémonie d'inauguration du premier centre d'employabilité francophone CEF de Vientiane a été officiellement lancée en virtuel le vendredi 24 septembre dernier, en même temps qu'avec les 7 centres de la région d'Asie-Pacifique. Reportage. La cérémonie s'est déroulée en présence du professeur Dr Salim Kalbouch, recteur de l'AUF, du professeur associé Udom Phonkampeng, président de l'Université nationale du Laos, du professeur Jean-Marc Laveste, directeur de l'AUF d'Asie-Pacifique, de Mme Nguyen Thu Thuy, directrice générale du département de l'enseignement supérieur du Vietnam, ainsi que de nombreux chercheurs, enseignants et étudiants des établissements membres de l'AUF. Fruit d'un partenariat entre l'AUF et l'Université nationale du Laos, ce centre fait partie des 8 CEF dans la région d'Asie-Pacifique, répartis dans 7 pays, Cambodge, Chine, Laos, Mongolie, Thaïlande, Vanuatu et Vietnam. Ces espaces interconnectés sont dédiés au renforcement de l'employabilité, à l'insertion professionnelle et à l'entrepreneuriat. Conçu aux normes internationales, le CEF Vientiane fournit plusieurs services articulés autour de 4 grands pôles: conseil, information, tutorat emploi, formation complémentaire en compétences transversales, certification professionnelle et pré-incubation entrepreneuriale. Ces services sont mis à la disposition non seulement des universités francophones membres de l'AUF au Laos, mais aussi de l'ensemble de la communauté universitaire du pays, en réponse à un besoin réel exprimé par les divers acteurs universitaires, ainsi que les plus hautes autorités universitaires et politiques lors de la consultation mondiale mise en place par l'AUF en mai dernier. Les CEF ambitionnent d'être un point de rencontre entre 6 acteurs clés qui sont à la fois les bénéficiaires des services offerts et de précieux contributeurs: l'État, les établissements d'enseignement supérieur, les employeurs, les étudiants et les entrepreneurs. Ces acteurs sont appelés à faire vivre ces espaces par la présence active ou l'expertise pour les uns et par l'appui technique, financier ou logistique pour les autres. สบายดีข้าพเจ้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยศาสตร์ของศาสตราจารย์ปริญญาเอกอุดมพรคำเพ็งศูนย์ AUF แห่งนี้มีความสำคัญหลายทางด้านการสอหาเวียกเหตุงานทำของนักศึกษาที่จบไปและกับผู้ที่สนใจประกอบเวียกงานต่างๆโดยเฉพาะมีนำใช้ภาษาฝรั่งเฮ็ดให้มีการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจและเฮ็ดให้มีการประกอบส่วนอย่างทั่วถึงให้แก่สากลมหาวิทยาลัยศาสตร์เป็นผู้หนึ่งที่ได้ร่วมในโครงการ AUF นอกจากนี้ยังมีอีกในทั่วประเทศลาวเช่นว่ามหาวิทยาลัยสวรรค์เขตไปสร้างคูหลวงพระบางสร้างคูปักเซและก็มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นำกันศูนย์ AUF แห่งนี้มันได้ประกอบส่วนอย่างล้นเหลือโดยเฉพาะแล้วมันสร้างนักค้นคว้าสร้างผู้ประกอบการและธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะแล้วเป็นการนำใช้ภาษาฝรั่งเพื่อให้ทางสากลเพื่อให้ทางแขกคนที่นำใช้ภาษาฝรั่งได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมถึงความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและการร่วมมือที่เป็นสิ่งสำคัญจังสันในการร่วมมือกับศูนย์ AUF นี้จึงเป็นผลดีหลายสามารถเฮ็ดให้ผู้ร่วมพัฒนาหลากหลายขึ้นในโอกาสดังกล่าวนี้ข้าพเจ้าขอขอบใจนำศูนย์ AUF ที่ได้ให้ความร่วมมือและสร้างบุคลากรบรรดานักศึกษาและครูอาจารย์เฮ็ดให้มีความเข้มแข็งได้นำใช้ภาษาฝรั่งได้รับผลดีโอกาสดังกล่าวนี้เนื่องในวันครบรอบ60 ปีของ AUF ขออวยชัยให้พรแด่องค์การจัดตั้งดังกล่าวจงมีผลสำเร็จอย่างงดงามและมีผลสำเร็จในทั่วสากลขอขอบใจ Une plateforme mondiale intégrée et collaborative reliera l'ensemble des 69 CEF dans le monde entre eux afin d'enrichir l'offre de formation présentielle par les formations à distance et de favoriser les partages d'événements et de bonnes pratiques. La plateforme sera également le support pour les ressources pédagogiques et les contenus de référence
pour l'interaction entre les acteurs clés des CEF ainsi que pour la promotion des événements.